Arsiviram kangisqutin taarsittaara kinqler. Alaasqaramit atuorkaagut tunkorlutun tusukan qpaaralrat imam umuguttiini pikartilratni. Tamarkunka kabmarami talisteetarmi anahtassalratni. Kiiran attavtiaramuk pikartasqomalaaramuk pikartafkinnak. Miterluku usuguyam qiitag siqlermi qulaqliquaarit. Umiuarpani akiamasqumaakan. Nuttanlu pikarluten tusukan qpaarpat tunglerkaanag tunglaani qulaqliquaarit. Tawaten piorluuten. Siqler pikartan simriu naata tunkoralrit asat pikartasqomalrit taham alpat tunkoriunaat naki qaqillukki. Naaqomas qikuvugu pikartan miterluku kiiran attautiaar utuguyam qiitag tunkorlat piwihkatnun sali tunkorlat qulaqliquaallarkatnun. Tuutorput pikartissuutat narlukiillu siqlit pikartat. Pikartasqomalra siqleramuk pikartillraala gimiittitni afgitnik unaanglhukuuni akiimarkaaguq. Unapiortneralkan gimiutiiq tunglaanun pikartillrata gimiutiinun. Pikartasqomalraallu iklqpaaramik pikartalag aguugarlukku. Pikartituulan pikartai naqtiqaaput kingoqlit tusuukungai pikartasqomalrit ilangtiluku tusuukunga aguugallar pikartasqomalra. Kangeqluni allait tali qanariungalutun kinaakiimarlarkaani. Umiqqtiqaaput pikartillrata gimiitiini kiiran malaru pikartasqomalrik llillhagan. Kinaallu amlqpaarunik pikartalaga kiimaluuni. Ukatmun tunkorlutun tusuukan qpaarallut pikartillrata ayoqutinqartuq. Paqluku nalluneralungorput tali awaatafni niitugnalutaqqannerutiqllranni. Alpat upiingannalraatin tunkoralraakun pikartillratni alaasqar.